Oke guys, video kali ini kita bareng Sahagino dan truknya sahabat sembako dari Pasaman. Ini ripusnya guys. Oh, Reski, sidik oh. Arhano, Sidik oh. Kita mau menuju tempat Rendi Andika. Bagaimana kelanjutan videonya? Ikuti terus sampai habis. Sidik oh. Oke guys. Ini truk sahabat sembako baru nyampe dari Pasaman. Oke, kita OTW ke tempat Rendi Andika.
kayak Rendi ya bawah ya guys ya.